Señores, los tigres están devolviendo. Le han cogido miedo al lodo. Miren por dónde están cruzando ellos ahora. Volaron la cerca. Han salido corriendo al lodo. Mírenlo ahí donde están toditos, mírenlo. Abriendo la cerca para cruzar. Señores, miren a Bobolo. Bobolo, mi hermano, ¿qué usted opina después de esa encharca que usted se dio ahí? ¿Usted cree que usted vuelve a meterse otra vez de nuevo por ese lodo? Mierda, mira lo que están haciendo estos tigres para poder cruzar. Rompiendo alambre.